Subscribe Kepoin Tekno untuk tips dan info menarik seputar teknologi setiap hari. Di video ini saya mau ajak kamu untuk unboxing bareng-bareng Mi Band 3, ngelihat seperti apa isinya, gimana setup awalnya, dan apa bedanya dengan Mi Band 2. Halo semua, saya Febian dari Kepoin Tekno, berbagi tips dan info menarik seputar teknologi setiap hari. Inilah dia box Mi Band 3. Sangat simple dan di belakang bisa kamu lihat detailnya. Mi Band 3 ini dilengkapi baterai 110 mAh dan support Android ataupun iPhone. Oke, langsung aja kita buka dan inilah Mi Band 3. Kita lihat lagi nanti karena kita mau kuras dulu isi dari box ini. Ada strap Mi Band 3, enak dan lentur. Kamu bisa pasang Mi Band 3 dengan mudah di sini. Kalau kamu nggak suka strap silikon seperti ini, ada banyak yang jual strap metal custom keren. Tapi kalau saya untuk keseharian dan juga olahraga, lebih ngerasa nyaman pakai strap silikon ori ini. Kemudian ada kabel charger USB, tapi kabelnya aja, dan dengan desainnya ini, kamu harus lepas Mi Band 3 dari strap setiap kali mau charge. Agak repot emang, tapi untungnya nggak harus charge setiap hari. Chargernya bisa pakai charger smartphone yang kamu miliki. Lalu terakhir ada buku panduan singkat yang ditulis dalam bahasa Tiongkok. Udah nggak ada apa-apa lagi, cuman itu aja. Sekarang saatnya menyalakan Mi Band 3 untuk pertama kalinya. Dan ternyata di awal Mi Band 3 ini masih pakai bahasa Tiongkok. Tapi nggak apa-apa, kita akan ubah ke bahasa Inggris dengan update ke firmware terbaru. Caranya gampang banget, tinggal download aja aplikasi Mi Fit di Play Store kalau Android atau di App Store untuk iOS. Pastikan Bluetooth smartphone aktif dan login aja ke aplikasi Mi Fit. Begitu terhubung, Mi Band 3 langsung getar dan tap aja untuk pairing. Nah, udah connect, tapi karena baterai masih lowbat, maka notifikasi update firmware jadi nggak muncul. Kita cas dulu baterainya sampai penuh. Oke guys, butuh 2,5 jam untuk mengisi baterai Mi Band 3 sampai penuh, dan sekarang langsung muncul notifikasi update firmware. Langsung aja kita update. Ini penting banget karena begitu selesai update, bahasa Mi Band 3 bisa berubah jadi bahasa Inggris, menyesuaikan dengan bahasa di smartphone dan juga Mi Fit. Ubah bahasa beres, sekarang balik ke Mi Band 3. Jelas kelihatan banget kalau ukuran layar Mi Band 3 ini lebih besar, hampir 2 kali lipat dari Mi Band 2. Resolusinya juga lebih tajam dan lebih cerah. Dan kalau di Mi Band 2 cuman ada touch key, di Mi Band 3 ini selain touch key juga sudah touchscreen. Jadi selain bisa kamu tekan di bagian tombol ini, kamu juga bisa swipe layarnya untuk berpindah dari satu menu ke menu lainnya. Kamu bisa swipe ke atas untuk berpindah antar menu, atau ke samping untuk berpindah antar sub menu. Dan kalau kamu swipe, jejak sidik jari nggak gampang nempel karena emang layarnya Mi Band 3 ini udah dilapisi dengan coating anti fingerprint. Baterainya juga lebih besar dari Mi Band 2 karena Mi Band 3 ini udah pakai 110 mAh. Durasi standby diklaim sekitar 20 hari, tapi nanti kita uji detail nyatanya saat review. Dan Mi Band 3 hadir dengan Bluetooth 4.2, peningkatan dari Mi Band 2 yang masih pakai Bluetooth 4.0. Dan yang paling keren, Mi Band 3 ini udah tahan air sampai 50 meter. Jadi kamu bisa pakai buat renang, sedangkan Mi Band 2 cuma tahan percikan air aja. Desainnya juga rada beda. Kalau Mi Band 3 lebih unify, terkesan semuanya layar yang menyatu dan bergaya lengkung. Sedangkan di Mi Band 2 masih terlihat jelas tombolnya dan layar bergaya flat atau datar. Secara fungsi keduanya sama aja. Di Mi Band 3 kamu bisa lihat detail waktu, hari, dan tanggal. Dan ini bisa kamu custom dengan 3 pilihan tampilan layar. Saya suka memilih tampilan kedua yang menampilkan juga detail jumlah langkah. Kemudian kamu bisa cek detail stats seperti jumlah langkah, jarak tempuh, kalori yang dibakar, dan sisa baterai. Detak jantung juga bisa kamu cek dengan tab tahan. Kemudian ada juga perkiraan cuaca hari ini, besok, dan lusa. Notifikasi smartphone bisa kamu teruskan ke Mi Band. Kamu bisa atur notif apa aja yang bakal diteruskan ke Mi Band melalui Mi Fit. Misalnya cuman pengen call dan email aja, atau mau WA dan aplikasi lain sekalian, semuanya bisa kamu atur melalui Mi Fit. Terakhir ada fitur ekstra seperti stopwatch, mengatur ring atau silent smartphone, tapi nggak support semua smartphone. Di OnePlus saya nggak bisa. Lalu menemukan device. Ini berguna banget kalau kamu lupa naruh HP di mana. Jadi kalau kamu aktifkan, HP bakal bunyi.
Intinya semua data dan tracking dari Mi Band 3 bisa kamu lihat di aplikasi Mi Fit, begitu juga semua fitur dan pengaturannya. Dengan selisih harga sekitar 100 ribuan aja, secara specs Mi Band 3 jelas lebih menarik daripada Mi Band 2. Ada peningkatan hampir di semua area, mulai dari layar yang lebih besar, sudah touchscreen, lebih tajam dan cerah, baterainya juga lebih besar, serta sudah tahan air sampai 50 meter. Sampaikan aja di kolom komentar kamu lebih suka yang mana, Mi Band 2 yang lebih murah atau Mi Band 3 yang baru ini. Karena meskipun banyak peningkatan, tetapi sebenarnya secara fungsi keduanya masih sama aja. Dan seperti biasa, saya bakal pakai Mi Band 3 ini beberapa hari ke depan dan akan merilis detail reviewnya secara jelas, mulai dari akurasi trackingnya, kelebihan, kekurangan, serta juga enak apa enggak pakai Mi Band 3 ini. Sekian dulu video kali ini, jangan lupa subscribe dan sampai ketemu lagi di video tekno menarik lainnya besok.